Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa kembali di channel Info Mobil. Seperti biasa, channel ini akan membahas seputar informasi harga mobil berikut dengan review singkatnya. Di video ini kami akan memberikan informasi update terbaru harga mobil bekas Nissan Serena tahun 2010 sampai 2014. Namun sebelum lanjut, yuk pencet dulu tombol subscribe-nya bagi yang belum dan aktifkan loncengnya serta like, komen, dan share video ini. Generasi pertama Nissan Serena di Indonesia yang lahir pada tahun 1996. Padahal belum menginjak tahun 2000-an, mobil ini telah dibekali dengan fitur yang canggih dan termasuk MPV mewah. Sayangnya, data penjualan menunjukkan masyarakat di Indonesia belum tertarik dengan kendaraan ini. Berbeda dengan model sekarang, C23 memiliki bentuk bodi yang mengkurva. Headlamp-nya juga masih berbentuk kapsul. Seri keduanya keluar di Indonesia pada 2004 sampai 2012. Padahal di Jepang sudah mengeluarkan C24 tahun 1999. Nah, kali ini ada 3 varian yang ditawarkan Nissan, yaitu Standard atau lebih dikenal Comfortable Touring atau City, Highway Star atau HWS, dan Highway Two-Tone. Dari segi desain memang tampak boxy, dan untuk segi warna, mulai dari handle pintu sampai rumah spion dibuat sewarna dengan bodi. Menurut kami ada kesan sporty jika dilihat dari samping meskipun hanya sedikit, yakni adanya spoiler belakang. Terdapat pula garis lekukan di bagian tengah dari mulai lampu depan sampai belakang. Tampilan samping berpadu dengan penggunaan pelek alloy 15 inci dengan banyak palang yang membuatnya lebih keren. Pada bagian interiornya, C24 masih sama dengan seri sebelumnya yang cerah. Namun ada yang berbeda dengan fitur pada dua variannya. HWS memiliki fitur yang lebih canggih dan lebih lengkap dibandingkan CT. Pada HWS sudah dilengkapi dengan monitor pada bagian belakang headrest jok depan. Selain itu, joknya sudah dilapisi print, sedangkan varian CT masih menggunakan fabric. Untuk mendukung keselamatan berkendara, pihak Nissan telah memberikan beberapa fitur mumpuni seperti airbag untuk melindungi dari benturan dan ABS plus ABS serta brake assist. Selain itu ada juga seat belt dan parkir sensor yang dapat mendukung keselamatan. Untuk soal hiburan, Nissan Serena sudah dibekali dengan head unit double din yang telah disupport untuk mengoperasikan video. Bahkan untuk penumpang yang berada di baris kedua dapat mendapatkan hiburan berupa radio, CD, DVD, koneksi Bluetooth, dan juga MP3. Mengenai dapur pacu, Nissan Serena dibekali dengan mesin QR20DE yang mempunyai kapasitas 2000 cc. Dengan mengandalkan mesin tersebut dapat menghasilkan tenaga maksimal sebesar 147 PS dan torsi puncaknya mencapai 20,2 kgm. Berikut ini kami infokan kelebihan dan kekurangan Nissan Serena tahun 2010 sampai 2014. Untuk kelebihannya sebagai berikut: 1. Peredaman kabin cukup bagus. 2. Akselerasi mesin cukup halus. 3. Ruang kabin sangat lega. 4. Adanya pintu geser ganda. 5. Sudah dilengkapi transmisi manual. Sementara untuk kekurangannya adalah: 1. Tampilan interior bukan selera banyak orang. 2. Lampu depan belum menggunakan proyektor. 3. Jaringan servis masih sedikit. 4. Konsumsi bahan bakar cukup boros. Dan berikut kami infokan harga update terbaru Nissan Serena tahun 2010 sampai 2014. Untuk link penjualan kami lampirkan di deskripsi video ini. Satu, Nissan Serena varian HWS tahun 2010 transmisi otomatis. Harga yang ditawarkan adalah 80 juta untuk lokasi unit di Jawa Barat.
2. Nissan Serena varian CT tahun 2011 transmisi otomatis. Harga yang ditawarkan adalah 85 juta untuk lokasi unit di Jakarta. Itulah review singkat beserta harga Nissan Serena tahun 2010 sampai 2014 yang bisa kami berikan di video ini. Jika video ini bermanfaat, silakan share, like, komen, serta subscribe channel ini jika belum. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.